dia a tudu kabu-verdianus. Oji sta ben fazi un pikenu vídiu pa fala un poku sobri i alerta nhos pa alguns aspektus ki nu oji nu ta dipara na redis sosiais. Kuzas stranhus ki nos malta, sobretudu ki sta na Europa, ta tenta inponu nos ki sta li na na país, kuzas ki es la es ka ta vivensial, es sabe ma é inposível kontise, purki ninhun pulítiku na kes país la ka ta oza faze kes prupostas ki oji nu ta odja Francisco Carvalho ta faze di promete tudu baratu, tudu gratuitu li na Kabu Verdi. Nu ta purgunta kes pesoas la, kes imigrantis, alguns ki ten stadu diariamenti ta faze vídiu, ta tenta intoksika-nu ku un konjuntu di mensajens ki ka ta faze sentidu. Óra ki es ta fala, pur izénplu, Na kiston di transporti gratuitu, saúdi gratuitu, skola gratuitu, universidadis gratuitu, nu ta pergunta kes imigrantis ki sta na Merka, pur izenplu, si la kes kuza la i si ki ta funsiona. País, nu sta fala di Merka, país di primeru mundu, kes ki ta sta na Fransa, país di primeru mundu, Si la tudu é gratuitu sima Francisco ta fla. I pamodi go kes ta ben inpinjinu nos li na Cabo Verde, fazenu konvense ma kes proposta la é bon pa Cabo Verde? Ma kes pessoas la ki sta vive na França, ki ta vive na kuza ki oji ta intoxikanu ku kes tipus di mensajen la, nu ta pergunta-s pamodi kes skodje Merka undi ki ta pagadu inpostu ate inpostu é ilivadu, Fransa inpostu tanbe é ilivadu. Pamodi kes bai skodje kes skola pa es vive? Pamodi es ka ta vive na Kuba un anu so pa es bai sprimenta kuze ki é Kuba. La sin ki ten kes tipu di pulítikas ki Francisco sa ta pruponu li. Purki nhos ripara, ora ki nu ben nu ten un país ki inda ta dipende di apoiu orsamental. Ajuda di apoiu di di kes paízis la di primeru mundu ki ta apoia-nu tudu anu na nos orsamentu pa pode kubri tudu dispezas ki nu ta realiza li na país. Si nos inda nen siker nu ka kapaz di finansia 100 pur sentu nos orsamentu, modi ki nu ta ben aseita ki un kandidatu di nos ta ben pruponu tudu gratuitu, tudu na un kustu stremamenti baxu pa nu kontinua ta dipende, purki oji kontrariamenti kes ki sta narativa ki es ta pasa, Kabu Verdi dja konsigi finansia kuazi 90 pur sentu di se orsamentu. Na tenpu di PICV era 40 40 pur sentu, 60 pur sentu. Oji nu sa ta finansia 90 pur sentu. Kel é mau pa Kabu Verdi? El é bon pa Kabu Verdi. Pamó kuzê? Pulítikas públikas asertivas ki ten sidu feitu pa guvernu di Ulisses. Agora nu ta ben gora go pa nu en bota tudu abaxu, pa nu en aseita Francisco, pa nu en fika ta dipende di más ajuda externa, purki kes país la ka sa ben aseita kes tipu di proposta li na Kau Verdi. Es ka ta ben aseita, N ka ten dúvida ma es ka ta ben aseita Francisco kes tipu di propostas la. Nton, agora nu ta pergunta kes imigrantis la, si la na Union es sa ta vive, kel-la é ka pusível, purki ninhun pulítiku ka ta oza faze kes tipu di propostas la. Modi go ki nhos ta faze vídiu tudu dia pa nhos ben fla go nos ki sta li ma nu ten ki aseita kes sen poi Asin, en kauza kes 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 prupostas la, pa splika-nu modi ki é pusível, purki na ikunomia ta fladu ma no izisti almosus grátis. Purki si Francisco tene kes pruposta la, algen ten ki paga pa el. Pamodi nu ka ta fla kon ki, pur izénplu, anos di Santiagu nu ten ki ben subsídia di nos inpostu pa ba paga kes tipus di pruposta ki Francisco la ta faze. Si nos nu ta sai nu ta bai pa nu bai la sin na Tarrafal nu ta paga mil i tal escudos. Agora Francisco ta fla pa nu sai di barku pa nu ba São Vicente 1500 escudos. Isso é possível? Isso é ka possível. Porque tudo alguém tem que paga imposto. Nu ka pode habitua cabo-verdianos ku es narrativa li ma tudo tem que ser gratuito ninguém paga nada. Isso é uma falsidade. Nton, pur isu kel ki era mensajen ki N kria flaba di. Pidi nos tudu kabuverdianu pa nu fika sienti ma es PICV novu li é un prigu pa Kabu Verdi. É un prigu pa Kabu Verdi purki es ta ben pô-nu tudu pobri sima dja es poi tudu algen na Kamara di Praia ta ganha saláriu inferior a otus kamaras di país. Funsionárius di Kamara di Praia nes mumentu li ta ganha más poku kes ki é varireru, kes ki é tékniku, kes ki é bonberu, ta ganha más poku ki funsionárius di otus Kamara, pur izénplu di Kalieti. Isu é normal, purki Francisco dja panha un monti algen dja poi na Kamara, e ka sta pode nen paga INPS, pesoas ka ten kubertura di INPS. Pesoas ka ten saláriu mínimu, purke ta atxa ma ma pesoas ka ten dignidadi ku tudu inflason ki sta na mundu di kontinua ta ganha saláriu li baxu, purki kela ke ta atxa ma é boa polítikas públikas na Kau Verdi. É kela ki é nos anbison di Kabu ki nu kre pa pa país? Nu rifleti gentis, nu rifleti. Dia 17 di maiu, votu ten ki ser un votu konsienti pur Kabu Verdi pa un futuru midjor di Kabu Verdi. Bon dia.